זאגט ער שיעורים, חומש, תהלים און תניא, פון יעדע טאג, מען דארף זאגן דעם שיעור. דא רעדט ער ארום די ענין פון קריאת שמע שעל המיטה, וואס דארף מען זאגן? איז עס הייבט זיך אן מיט רבונו של עולם הריני מוחל, לכל מי שהכעיס והקניט אותי, אז איך בין מוחל אלע וואס האבן מיך עפעס געטון, עפעס וויי געטון. און נאכער פאראן אין קריאת שמע אויכעט די ענין פון למנצח מזמור דוד בבואו אליו נתן הנביא כאשר בא אליו השם חננו אלקים בחסדך, פון דעם מזמור אויכעט, אנדערע זאכן אויכעט. די שאלה איז ווען זאגט מען דאס? איז די איז דער ענין פון רבונו של עולם הריני מוחל און אויך די ענין פון למנצח בבואו, מען זאגט עס נישט שבת און יום טוב. מען זאגט עס נישט. ווייל דארטן ווערט דערמאנט דער ענין פון. איך בין מוחל יעדער איינער וואס האט עפעס חוטא געווען כנגדי, ער האט עפעס געזינדיגט אנטקעגן מיר, בין איך אים מוחל. און אויך זאגט מען נאך יהי רצון שלא אחטא עוד, איך זאל נישט זינדיגן מער. איז אין שבת ויום טוב דערמאנט מען נישט די ענין פון חטא. און מען זאגט אויך נישט למנצח מזמור לדוד נתן הנביא כאשר בא אליו השם מחטאתי טהרני, מען רעדט וועגן אז דער אייבערשטער זאל מיך מוחל זיין די חטא איז אויף שבת יום טוב דערמאנט מען נישט די ווארט פון חטא, איז כאטש באמת זאגען די רבונו של עולם שטייט אין זוהר אז בשעת מען איז מוחל יעדער איינער איידער מען גייט שלאפען הייסט עס מען גייט מען לייגט זיך נישט שלאפען מיט עפעס א קפידא אויף נאך א איד, פון דערפון איז מען ניצול פון אלע מיתות משונות, רחמנא לצלן. איז עס איז גאר אן ענין צו זאגען בכלל דער ענין פון מוחל זיין נאך א איד, אבער וויבאלד עס ווערט דערמאנט דער ענין פון חטא איז זאגט מען עס נישט. איי ווי אזוי קומט מען צו דער ענין צו דער אויפטו וואס דער רבונו של עולם וואס מען איז מוחל פועל'ט אויף א איד, איז דאס דער ווארט פון רבי'ן אז ווען מען דארף נישט זאגען איז דער ענין אליין וואס מען וואס וועגן וואס מען דארף נישט זאגען דאס אליין פועל'ט די אלע עניינים די אלע ישועות וואס דארף קומען פון דער ענין. אבער אבער וואס מיט אנדערע טעג וואס מען זאגט נישט תחנון, ס'איז נישט שבת און יום טוב, איז דאמאלס מען זאגט נישט קיין תחנון, איז וואס איז מיט מיט רבונו של עולם און מיט למנצח בבואו, דא זאגט מען יא, ווייל אפילו ווען מען זאגט נישט קיין תחנון אבער חטא דערמאנט מען יא אין די טעג. אין די ענד פון די ג' פרשיות, מען זאגט דאך אלע דריי פרשיות ביי קריאת שמע שעל המיטה, אנדערע זאגן נאר איין פרשה, אבער די ענין מען זאל זאגן דריי פרשיות. און אויך האבן אין זינען טאמער האט מען נישט עוסק געווען די ערשטע קריאת שמע ביי מעריב מאיזה סיבה שיהיה, אפשר אמאל געדאווענט אביסל פאר די זמן צו וואס, אדער אן אנדערע סיבה זאל מען יוצא ווערן מיט די קריאת שמע שעל המיטה, די ג' פרשיות. איז מען זאגט נאך די ג' פרשיות די ווארט פון אמת, אני ה' אלוקיכם און מען לייגט צו אמת, איז פארהאן אויך די מנהג ווי אזוי האט מען אבער ר מ ח תיבות, קריאת שמע האט דאך נאר ר מ ה תיבות, אבער ווי איז די אנדערע דריי ווייל מען וויל דאך זאגן א ווארט כנגד יעדער אבר פון די מענטש זאל האבן א זיכוי און אן עליה דורך די ווערטער פון קריאת שמע, איז מען לייגט צו, ווי דער שליח ציבור זאגט השם אלוקיכם אמת, זאגט ער נאכאמאל, מיט דאס איז ער מוציא די ציבור, אבער ביים יחיד זאגט קריאת שמע זאגט ער נישט, איז ער נישט מיט דער ענין, קל מלך נאמן זאגט מען אויך נישט. נאר מען זאגט אני ה' אלוקיכם צוויי מאל, אני ה' אלוקיכם אני ה' אלוקיכם אמת, איז ווען מען זאגט איבער די ווערטער אני ה' אלוקיכם האט מען אלע ר מ ח תיבות כנגד די ר מ ח איברים פון די מענטש, כדי אז יעדע איבר זאל האבן א חיות פון די ווארט פון קריאת שמע וואס מען זאגט. נאכער זאגט מען יעלזו חסידים כמותם, דא זאגט ער נאר איינמאל, הנה מיטתו של שלמה, זאגט ער דריי מאל. יברכך השם ישמרך זאגט ער דריי מאל. איז פארהאנען תיקון חצות, עס איז פארהאן דאך תיקון רחל, תיקון לאה. איז תיקון רחל זאגט מען אלע נעכט, אבער נישט ווען ס'איז שבת ויום טוב, אדער ווען מ'זאגט נישט תחנון, דאמאלס זאגט מען נישט תיקון רחל, די ערשטע שטיקל, נאר תיקון לאה זאגט מען יא, אפילו שבת ויום טוב. אבער פון דעסט וועגן א חלק פון תיקון לאה זאגט מען נישט, און דאס איז נישט דעם למנצח בבוא. אין די טעג וואס מען זאגט נישט תחנון, עס קומט דאך אויס אז עס פארהאן א חילוק צווישן די למנצח בבוא וואס מען זאגט אין קריאת שמע על המיטה, צו למנצח בבוא וואס מען זאגט אין תיקון לאה. למנצח בבוא וואס מען זאגט אין קריאת שמע על המיטה, דאמאלס זאגט מען יא למנצח בבוא ווען ס'איז נישט שבת ויום טוב, כאטש עס איז מען זאגט נישט קיין תחנון, אבער ביי קריאת שמע על המיטה זאגט מען יא למנצח בבוא. קומט צו א חידוש אז אין תיקון חצות זאגט מען נישט למנצח בבוא אפילו ווען ס'איז א יום שאין אומרים תחנון. איז אין למנצח בבוא פאראן דא א גרויסע חידוש'דיגע פסוק וואו עס שטייט זבחי אלקים רוח נשברה לב נשבר ונדכה אלקים לא תבזה, איז ווי די אלטע רבי ברענגט פון זוהר, וואס הייסט זבחי אלקים, מען ברענגט א קרבן צום שם אלקים, אלע קרבנות ברענגט מען נאר צו שם הוויה, רחמים, מען ברענגט א קרבן און מען בעט רחמים, אבער מען קען נישט ברענגען א קרבן צו מידת הדין, ווייל קרבן קען נישט פועל'ן אז מידת הדין זאל מוחל זיין. אבער ווען קען מען ברענגען א קרבן צו מידת הדין, צו שם אלוקים? דאס איז ווען רוח נשברה, אז מען צוברעכט דער רוח סטרא אחרא, איז אז א איד צוברעכט די סטרא אחרא פון זאל נישט שולט זיין אויף אים, איז דאמאלס דאס איז א קרבן וואס ער ברענגט צו שם אלוקים, אפילו מידת הדין איז אים מוחל. ווי אזוי צוברעכט מען אז די קליפה זאל נישט שולט זיין אויף אים? לב נשבר ונדכה, אז ער האט א צובראכענע הארץ, צושטויסענע הארץ אויף די עניינים נישט טובים וואס מען האט געהאט א שייכות מיט זיי, איז בשעת מען דערהערט דער ענין און עס מאכט א שבירת הלב, איז נאכער קומט דער ענין פון אלוקים לא תבזה, די מידת הדין איז אויכעט מוחל אז ביי אים זאל אראפקומען די קליפה סטרא אחרא, און נאכער קען ער דינען דעם אייבערשטן מיט א שמחה יתירה, אזוי ווי יתרון האור מתוך החושך.